밤 11시입니다. 오늘도 기억에 남을 이야기를 전합니다. 잔상입니다. 오늘은 영화 시네마 천국을 다시 펼쳐보겠습니다. 이번 이야기는 영화의 주요 내용과 결말을 포함합니다. 어떤 장소는 그곳에 있을 때보다 사라진 뒤에 더 환하게 빛납니다. 낡은 극장과 오래된 골목과 어린 시절의 방이 그렇습니다. 하지만 기억이 아름답다는 말은 그 시절이 정말 완벽했다는 뜻이 아닙니다. 기억은 아픈 장면을 자르고 견딜 수 있는 순서로 다시 붙이는 편집자에 가깝습니다. 그래서 오늘의 질문은 알프레도가 왜 토토를 떠나보냈는가에서 한 걸음 더 나아갑니다. 토토가 사랑한 것은 영화였을까요? 극장이었을까요? 아니면 그때의 자신이었을까요? 첫 번째 곡은 라이트 인 더 더스트입니다. 어두운 객석을 가로지르는 한 줄기 빛이 오랜 세월 뒤에도 마음속에서 계속 상영되는 모습을 담았습니다. Dust in the beam, gold in the air. A room full of strangers, one dream to share. Somebody laughs, somebody cries. The whole little town lives under the light. Frames keep turning, summers move on. We learn every ending, then carry it home. There is a light in the dust, a little brighter than memory was. Even when the screen goes dark, it keeps on playing inside the heart. There is a light in the dust, it never asks us to stay where we were. It only shows us who we are when the last reel turns. Hands on the wheel, eyes on the globe. A boy learns the places a story can go. An old friend smiles, hiding goodbye. Love sometimes opens the door to the night. 영화는 성공한 감독 살바토레에게 걸려온 한 통의 전화에서 시작합니다. 알프레도가 세상을 떠났다는 소식은 오랫동안 잠가둔 고향의 문을 단숨에 엽니다. 로마에서 살아가는 살바토레는 직업적으로 성공했습니다. 그러나 알프레도라는 이름 앞에서 그는 다시 작은 마을의 토토가 됩니다. 사람의 정체성은 현재의 명암 하나로 설명되지 않습니다. 우리 안에는 불리기를 기다리는 여러 이름과 나이가 함께 살고 있습니다. 오래 돌아가지 않았다는 사실은 고향을 잊었다는 뜻과 다릅니다. 오히려 너무 가까이 가면 무너질까봐 멀리 두는 기억도 있습니다. 살바토레가 침대에 누워 과거를 떠올리는 순간부터 영화의 시간은 직선이기를 멈춥니다. 현재는 과거를 부르고 과거는 현재의 빈자리를 설명합니다. 죽음의 소식은 한 사람의 부재만 알리지 않습니다. 그 사람과 함께 존재하던 나의 한 시절도 이제 정말 끝났다고 알려줍니다. Dust in the beam, gold in the air. A room
Somebody laughs, somebody cries. The whole little town lives under the light. Frames keep turning, summers move on. We learn every ending, then carry it home. There is a light in the dust, a little brighter than memory was. Even when the screen goes dark, it keeps on playing inside the heart. There is a light in the dust, it never asks us to stay where we were. It only shows us who we are when the last reel turns. Hands on the wheel, eyes on the globe. A boy learns the places a story can go. An old friend smiles, hiding goodbye. Love sometimes opens the door to the night. 어린 토토에게 극장은 세상에서 가장 큰 마술 상자입니다. 스크린에서는 멀리 있는 도시와 사랑과 모험이 매일 다른 얼굴로 나타납니다. 그 마술의 뒤편에는 영사기사 알프레도가 있습니다. 그는 빛을 다루지만 동시에 뜨거운 기계와 불이 붙기 쉬운 필름을 다루는 사람입니다. 토토는 금지된 영사실에 끊임없이 들어가려 합니다. 아이에게 금지는 위험의 표지이면서도 세상의 비밀이 그 안에 있다는 초대장처럼 보입니다. 알프레도가 처음부터 상냥한 스승은 아니라는 점이 중요합니다. 그는 기술의 낭만보다 그 일이 가진 위험과 고독을 먼저 보여줍니다. 좋은 어른은 아이의 꿈을 무조건 칭찬하는 사람이 아닐지 모릅니다. 그 꿈의 값과 위험을 숨기지 않으면서도 끝내 가능성을 알아보는 사람일 수 있습니다. 토토는 알프레도에게 질문과 활기를 줍니다. 알프레도는 토토에게 기다리는 법과 화면 너머를 보는 시선을 건넵니다. 두 사람은 피가 이어진 가족이 아니지만 서로의 삶에서 비어있던 자리를 채웁니다. 그래서 이 관계는 스승과 제자라는 말보다 조금 더 깊고 복잡합니다. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away.
projector. No, you're not alone. Leaving is not losing. 시네마 천국의 극장은 조용히 영화를 감상하는 현대적인 상영관과 다릅니다. 관객들은 웃고 야유하고 잠들고 다투며 하나의 큰 방을 함께 살아갑니다. 그곳에서는 가난한 사람과 부유한 사람과 아이와 노인이 같은 빛을 바라봅니다. 좌석의 차이는 남아 있어도 웃음이 번지는 속도에는 경계가 없습니다. 극장은 작품을 보여주는 장소인 동시에 마을 사람들이 서로의 표정을 확인하는 공동체의 거실입니다. 영화가 끝나도 사람들의 이야기는 광장과 집으로 이어집니다. 검열로 잘려나간 입맞춤은 당시의 억압을 보여줍니다. 그러나 잘린 장면을 기다리는 관객의 탄식은 욕망까지 완전히 지울 수 없다는 작은 저항처럼 들립니다. 화제는 이 낭만의 뒤편을 갑자기 드러냅니다. 아름다운 빛은 위험한 물질과 누군가의 집중과 노동 위에서 겨우 유지되고 있었습니다. 알프레도는 시력을 잃고 토토는 그의 눈이 되어 영사실을 지킵니다. 아이가 어른의 일을 대신하는 순간은 성장의 시작이면서 너무 이른 책임의 시작이기도 합니다. 다음 곡 더스트 인 더 발코니는 모두가 돌아간 뒤의 객석을 위한 연주곡입니다. 웃음이 사라진 자리에도 한동안 따뜻함이 남아있는 밤을 천천히 바라봅니다. Dust in the beam, gold in the air. A room full of strangers, one dream to share. Somebody laughs, somebody cries. The whole little town lives under the light. Frames keep turning, summers move on. We learn every ending, then carry it home. There is a light in the dust, a little brighter than memory was. Even when the screen goes dark, it keeps on playing inside the heart. There is a light in the dust, it never asks us to stay where we were. It only shows us who we are when the last reel turns. Hands on the wheel, eyes on the globe. A boy learns the places a story can go. An old friend smiles, hiding goodbye. Love sometimes opens the door to the night. 청년이 된 토토는 카메라를 들고 엘레나를 바라봅니다. 영화를 사랑한 소녀는 이제 사랑하는 사람을 프레임 안에 붙잡으려 합니다. 카메라는 순간을 보존하지만 관계를 대신 살아주지는 못합니다. 화면 속 미소가 남아도 두 사람이 같은 시간에 머물 수 있다는 보장은 없습니다. 첫사랑이 오래 남는 까닭은 가장 완벽했기 때문만은 아닙니다. 끝까지 살아보지 못한 가능성이 현실의 마모를 겪지 않은 채 기억 속에서 계속 자라기 때문입니다. 토토의 기다림은 순수하지만 동시에 사랑을 영화의 장면처럼 완성하고 싶은 욕망을 품고 있습니다. 현실의 사람은 감독의 지시대로 움직이지 않습니다.
우리는 지나간 사랑을 떠올릴 때 실제 관계보다 그때의 계절과 옷과 음악을 함께 그리워합니다. 사랑했던 사람과 사랑할 수 있었던 나이가 하나의 장면으로 포개집니다. 그래서 엘레나는 한 사람인 동시에 토토가 떠나기 전 마지막으로 붙잡으려 했던 고향의 얼굴처럼 보입니다. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. 알프레도는 토토에게 마을을 떠나고 돌아오지 말라고 말합니다. 다정한 위로 대신 단호한 명령을 남기는 이유는 자신이 그곳에서 보낸 삶을 너무 잘 알기 때문입니다. 고향은 사람을 품어주지만 때로는 익숙함으로 꿈의 크기를 정합니다. 모두가 나를 아는 곳에서는 새로운 내가 되기 어려울 때가 있습니다. 알프레도는 토토에게 자신의 길을 물려주고 싶지 않았습니다. 같은 영사실에서 같은 외로움을 견디는 삶이 아름답게 반복되는 것을 원하지 않았을 겁니다. 이 선택을 완전히 아름답다고만 말할 수는 없습니다. 떠나는 사람에게는 죄책감이 남고 남겨진 사람에게는 긴 침묵이 남습니다. 사랑이 언제나 곁에 두는 방식으로만 증명되는 것은 아닙니다. 어떤 사랑은 자신의 외로움을 감수하고 상대가 더 멀리 갈 수 있도록 문을 엽니다. 그럼에도 돌아보지 말라는 말은 너무 가혹합니다. 어쩌면 알프레도는 토토가 언젠가 자신을 미워하더라도 마을을 떠나는 편이 낫다고 판단했을지 모릅니다. 두 번째 노래는 Don't Turn Back Yet입니다. 남아있는 사람이 불을 켜두되 떠나는 사람의 발목은 잡지 않겠다는 마음을 노래합니다. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet.
You'll hear the projector and know you're not alone. 토토는 떠났고 살바토레라는 이름으로 성공했습니다. 알프레도의 선택은 결과만 놓고 보면 옳았던 것처럼 보입니다. 하지만 영화는 성공을 모든 상처의 정답으로 만들지 않습니다. 살바토레의 세련된 삶에는 오래 머무는 관계와 편안한 귀환이 쉽게 보이지 않습니다. 꿈을 이루는 일과 삶이 온전히 채워지는 일은 같은 문장이 아닙니다. 성취는 많은 것을 주지만 지나온 선택의 대가를 자동으로 지워주지는 않습니다. 만약 토토가 고향에 남았다면 더 행복했을까요? 영화는 그 질문에 대답하지 않습니다. 대신 어떤 선택에도 살아보지 못한 다른 삶의 그림자가 따라온다고 말합니다. 우리는 성공한 사람의 과거를 필연처럼 정리하기 쉽습니다. 그러나 그가 떠나던 날에는 결과를 보장하는 자막도 음악도 없었습니다. 알프레도의 조언이 의미 있는 이유는 정답이어서가 아니라 불확실한 미래를 위해 사랑하는 사람을 보내는 위험을 감수했기 때문입니다. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. Leaving is not losing. 장례를 위해 돌아온 살바토레는 기억 속 마을과 현재의 마을 사이를 걷습니다. 사람은 남아있지만 얼굴은 늙었고 극장은 철거를 기다리고 있습니다. 귀향이 낯선 이유는 장소가 변해서만이 아닙니다. 돌아온 나 역시 그곳을 떠날 때의 사람이 아니기 때문입니다. 오래된 방과 물건은 과거를 그대로 보존하지 않습니다. 현재의 눈으로 다시 바라보는 순간 기억은 또 한 번 편집됩니다. 극장의 철거는 한 건물의 끝이면서 함께 영화를 보던 방식의 끝입니다. 공동체가 공유하던 화면은 점점 각자의 작은 화면으로 흩어집니다. 그러나 장소가 사라진다고 그곳에서 배운 시선까지 없어지는 것은 아닙니다. 토토가 영화를 보는 방식과 사람을 기억하는 방식에는
여전히 알프레도의 영사실이 남아 있습니다. 고향으로 돌아온다는 것은 예전으로 돌아가는 일이 아닙니다. 돌아갈 수 없다는 사실을 받아들이면서도 그 시간이 지금의 나를 만들었다고 인정하는 일입니다. 세 번째 곡 더 라스트 릴은 한 사람의 죽음이 슬픔으로만 남지 않고 뒤늦은 감사로 변해가는 순간을 피아노와 첼로로 따라갑니다. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down, new names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. 알프레도가 남긴 필름에는 오래전 검열로 잘려나간 입맞춤 장면들이 이어져 있습니다. 평생 흩어져 있던 조각들이 마지막 상영을 위해 한자리에 모입니다. 그 장면들은 단순히 금지된 사랑의 목록이 아닙니다. 마을의 역사와 토토의 어린 시절과 알프레도의 손길이 한꺼번에 돌아오는 기억의 몽타주입니다. 알프레도는 토토에게 돌아오지 말라고 했지만 토토의 시작을 버리지는 않았습니다. 잘린 조각을 보관한 시간은 멀리 있는 제자를 향한 오래된 대화였습니다. 마지막 선물은 과거에 머물라는 초대가 아닙니다. 네가 멀리 가서 만든 모든 영화의 첫 빛이 이곳에서 시작되었다는 확인에 가깝습니다. 살바토레가 눈물을 흘리는 까닭은 잃어버린 시간을 되찾아서가 아닐 겁니다. 되찾을 수 없다는 사실과 그럼에도 사랑은 남았다는 사실을 동시에 이해했기 때문일 겁니다. 기억은 완전한 기록이 아니지만 그래서 더 인간적입니다. 우리는 모든 장면을 보관할 수 없기에 무엇을 남길지 선택하며 살아갑니다. 마지막으로 더스트 인 더 발코니를 다시 듣겠습니다. 이번에는 빈 객석이 외로움보다 누군가 다녀간 흔적으로 들릴지도 모르겠습니다.
The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down, new names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. Leaving it. 처음의 질문으로 돌아가 보겠습니다. 토토가 사랑한 것은 영화였을까요? 극장이었을까요? 아니면 그때의 자신이었을까요? 아마 셋을 나누는 일은 불가능할 겁니다. 영화는 장소 안에서 사람들과 함께 경험되었고, 그 경험이 한 아이의 시선을 만들었습니다. 시네마 천국이 보여주는 그리움은 과거가 더 좋았다고 말하기 위한 것이 아닙니다. 무엇이 나를 만들었는지 잊지 않은 채 앞으로 나아가기 위한 마음입니다. 알프레도의 떠나라는 말은 축복이면서 상처였습니다. 좋은 선택이라고 해서 아프지 않은 것은 아니며, 사랑에서 나온 말이라고 해서 언제나 다정하게 들리는 것도 아닙니다. 그래도 마지막 필름은 그 상처를 다른 문장으로 바꿉니다. 나는 너를 버린 것이 아니라 네가 멀리 갈 수 있도록 기억을 대신 지키고 있었다는 문장입니다. 여러분에게도 사라진 뒤에 더 선명해진 장소가 있나요? 오래된 극장과 가게와 고향의 이야기를 댓글로 남겨주세요. 사연이 방송에 소개되어도 괜찮다면 소개 동의 여부와 익명 희망 여부를 함께 적어주세요. 개인을 알아볼 수 있는 정보는 남기지 말아주세요. 매일 밤 11시 영화와 음악이 남는 라디오입니다. 오늘도 기억에 남을 잔상입니다. 편안한 밤 보내세요. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face.
to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. Leaving is not losing. Dust in the beam, gold in the air. A room full of strangers, one dream to share. Somebody laughs, somebody cries. The whole little town lives under the light. Frames keep turning, summers move on. We learn every ending, then carry it home. There is a light in the dust, a little brighter than memory was. Even when the screen goes dark, it keeps on playing inside the heart. There is a light in the dust, it never asks us to stay where we were. It only shows us who we are when the last reel turns. Hands on the wheel, eyes on the globe. A boy learns the places a story can go. An old friend smiles, hiding goodbye. Love sometimes opens the door to the night. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home,
hear the projector and know you're not alone. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight, when someone says home, you'll hear the projector and know you're not alone. Leaving is not losing. The station clock is holding its breath. Your old coat folded over the bench. You say the road is longer than fear, and love is not a reason to stay here. Don't turn back yet. The window still remembers your face. Don't turn back yet. Let the morning carry you away. I will keep the light on in this town, but you were made to see beyond it now. Don't turn back yet. Go far enough to find your way. The square will change, the sign will come down. New names will move through the old picture house. Years from tonight,
When someone says home, you'll hear the projector